Upper Chinthong ahavar tomon charting keja pen don 70 ahemtun kanohok. Borjan constituency arlo tomon thepi keja pen ke-ongdung ahem arit kanohokdun. Ihin anat Karlitang Rowel Ronghang aphan kepathivek atum aphan kenep-etji aphan kachesong ihin anat thengpi kanghu keparhum. Karbi Anglong Live, Karbi Prime Time abirta angton pen arjupon ik tha. West Karbi Anglong District angkang lakha kethom Chinthong constituency keparlo kedamtang Therepo niphai 31 arni kangsam porphai 3 ra achitim apor malom Upper Chinthong ahavar menmen tomon charting kejap ahir kangtangrak parpik ajok ke-ongdung adon ahemtun kepanohokpon. Manghumeme bangso ahir ketanrak atomon charting Upper Chinthong ahavar along kejap along kadokave rong throk ahavar abangke rat atum kedo kethak kesung thektiksi thekponlonglo. Kesung kepho rong throk lake Umat lakha 1, Umat lakha 2, Langhonjar, Tharvelangso, Umsder lapen Umtirva la rong throk arong pen don 70 ahemtun abangke panohokpon-et khangjanglo. Kesung kepho ahut rat atum abangke kesung thektik pensi jopang thangta chechakpon nanglo. Bangso tomon charting kejap pen ajok ke-ongdung ahem abangke anujok pen ansi pahingnoponlo lapen bangso ahut bang 70 atum abangke areng ahu kesodun dolo pusi thanpon. কালি আমাৰ থাৰ্বেলাংচু, উম্বাত আৰু উমতৰুৱা এই তিনিখন গাঁৱত যিটো চাইক্লন আহিছে, চাইক্লনৰ কাৰণে ইয়াত থাৰ্বেলাংচুত সাত ঘৰ টোটেলি ধ্বংস হৈ গ'ল। Pen do athang avedetlo mati. La-an ahem la-an arit ta bang ponjaplo. Sok sang ke ko-an ane ta nuksan theilo, reng ta solo. Nangrapji pulote hem kedo than nangrap nangji pu-an. Hem arlo. Laso apor ahut abangke neli hem arlo seduk osomar kadokave pen hongplang dinsi ingni vetlo. An laso atomon alomso thang chichinine pin pen iphong nangkejap amat anke netum aphan abangke pu ahem pen amatsi pu amatsi nangbap huplo osomar kebi kethe kadokave onghei nihei atum anta ilong vetsi nangbap huplo. Bangso tomon charting kejap ahut areng ahu kesodun atum angbong pen Prakash Teron arta ningkan 45, Maloti Timungpi arta ningkan 51, Mirlin Ingtipi arta ningkan 13 lapen Harsing Ingti atum abangke keso ahir ingtangchet asonsi thekponlonglo. Tomon arve kethe ahut don 70 ahemtun ahem abangke thangnat anujok anta phalangnopi-et khangjanglo. Laso theklongsi rong asar rat aphan kapinkhat ateng pen rat atum thurpaksi kaboha vong aphan hem kimpi dam rinti. Langhonjar area Tharvelangso arong along bang Ingti hem, Teron hem, Teron hem don, Ibi hem don, lapen Chimari hem. Kepho ponlo lasi dak nelitum rong asar pen nangpangrumsi dak boha chotun chodang aphan abangke nangkimpi nangji ba rapdam nangji pusi rong asar pen nelitum aphan sitame nangpinkhat nangpinlai si nelitum sitame nang কিছুমান মেডিকেল লোৱা হৈছে, কিছুমান ইয়াতে দবাই পানী কৰা হৈছে, সৰু সৰু বাচ্চাবিলাক। আৰু ছাগলী, বাচন বৰ্তন কিবা আছিলে, এইটো ঘৰতো নাই, একো নাই। আপোনালোকে দেখিব পাৰিব আমাৰ এই, গতিকে আমি আমাৰ কাৰ্বি আংলং টিমক, আমাৰ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰক আমি এই মতে, কাৰ্ড নিউজ মতে আমি জনাব। Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Kedamtang Therepo niphai 31 arni anerlo porphai 12 ra achitim apor malom lakha 21 Borjan constituency angkang arlo menmen tomon arve kethe parpik ajok Rajen Rongpi pen Longhup Timung arong malom ke-ongdung ahem arit phangno pipon etlo. Labangso havar along menmen tomon thepi kevang pen rat kedobom ke-ongdung adon ahemtun abangke tomon kapanohok pi-et ajok kesung kepho arat atum abangke kedo kethak athai kavesi hangjo hanghaisi nangdokoklo. Non amat nelitum ahem kedo athai amatsi avelo. Asarnung tomon nang-oi pi-et ajok chotun chodang athai anta avelo. Kachingthangji ape ari anta cham-etlo lapen kesangkokji adim aklong amata avedetlo pusi kesung kepho atum pen chethanpon. Kopipi kenahokdun do-iklo? Neli hem ke pini tomon kevang kedo hempit avepin, paghor ta avepin, ipin an te hem ta bang ave, osomar pensi dolin, ipin an to ho bahar kam keklem kachongdat, hajira chongdat, jo tomon thepi kevang mane hem anta pon lap jap laplo, paghor anta ave, kedo hempi anta ave, sila, ne tomon kenang ke. Ove ning dap ne, pin ove nangsi chotun chodang pu ma lasi kening rilo ne bang ke. Netum ke rong. Kechedet ta rong si pen akesar, akesar la sorong ura hemlo. Pini yo, apor 1 baji ba dulu bola. Tomon bang 1 baji dulu ma. Lama ti. Hem anta ekdom hino jai lo jo lapen. Pini anta lukson uru lasi. Na, netum ta sar atum ba chiningrilo la Tuliram Ronghang punoi. Surjo sar atum an punoi lasi hangrap asonte. Asonte. Kesung kepho arat atum abangke kesung thektik pensi dopronglo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kecharibom CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Surjo Rongphar lapen anparta VDC Chairman Sunaram Singnar atum aphan nangkerapvekji aphansi kesung kepho arat atum tovar cholangpon. Timung arong lo, ma Long Timung arong lo, agang bram mata neli lo. Neli men ke Khoya Timung pu, neli hem alo si pini achanak pen baji 12, porphai baji 12 apor lo, so apor tomon charting vang ma ke jo la hem ta neli hem te pu oilap lo. La government nangke hem ta koson lo kekim ne la ta avepin lo, nangtum ta thek kanglong lo. Lasi netum ne neli abang ke jo, mane han an jitu madelo neli isang ya thain ta avedetlo. Oh. Lasi neli kachiningri abang ason lo, lasi non prapjin pen sorkar maya la EM atum, EM, CEM atum seta non prapjin pen nangrap asonte kedo athai kedo pu alam si neli kethe ding council seta kanangchiningri. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Northern Range Dolamara asai hem adunghet lapen Dolamara Borjuri kacheleng atovar pen chekoinot Forest Department pen ke-evek asegun rongthom kerokpon. Duarbagori constituency jasemet Deithor Dolamara Police Station angkang kedamtang penang an aningkan pen aron re thengpi kejor kanghu aphai batpik anpinlo lapen bangso athengpi inglong mate Borpung Tarapung pen kevan ahut gari kachingkoi ajok penang an abangphu atum apran damnanglo pusi birta ridunlo. Ke kaprek alam kali pusi ongdung dum jelo, alangli ke lason thengpi abepar si klem, lason thaksi alangtum hian plains along pen kachelang un-e pen ajoksi, amonit atum pen chelang un-e ajoksi non labangso alangli abangke avedetlo. Pini jok ta dharna kedo kadokave ilitum an thekdun longlo. Sitame a cause abang kopilo pulote monit atum kerengji aphan a-source ave pusi pu. Lasi lahai Karbi Anglong Autonomous Council pen district senglo pen ke-e thengpi ahai tong kanghu-et nangpo ma. Lapen la-anchot kali Borpung lapen Tarapung lapen athengpi hai anta avepinlo pusi ongdung akesar atum chethan. Ador keso athengpi si plains anat supply et ti. Labangso ke supply along kachetonte, ador adam kachithi kachetonte poisa lenden lahai kedokok pen tong karlitang Rowel aphan apran karmudel nelitum chinipinlo sitame neli kipuji abangke Karbi Anglong Autonomous Council jasemet Forest and Environment Department atum sitame initiative entha kali pulote labangso athengpi kerok kejor kechonghu amen pen ko-an ne amonit thilang. Neli birta kelong ateng pulote non an sitame, bang pho throk ke labangso thengpi kepon kevan, inglong pen nangkepasun ahut gari kachingkoi pen apot ongdung atum ke apran damsi asomar atum heme jangre, chom ave jun ave lapuson. Hithi roi aphrang jong karlitang Rowel Ronghang sitame bangso thengpi asai keklem along komatne aning keho abangphu atum kelangdun un-e ajok alangliphan apran endetlo. Lasi lapuson asai mate thengpi kanghu jongsi ingtonte pulote ansose kachelang un-e pen ajok akesung chetongthu nanglang puta rat atum ningjepon. Ili puji lahelo laso ajoine si alangli thilo. Mane latum thengpi against apotlo alam nang, belek alam ke thangta ave ason ke. Laso aphuthak si alangli kithi apotlo na thengpi abang kagoyan abang ke hup nang paparlonglo, ichet nang paparlonglo itum abang ke. Aphrang aphrang choklem abang ke misa. Eta non abang laso longle tik nelitum abang ke nang paparlonglelo pa abang. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live. Article 244A kepalongji aphan pen kedanglok longle adui ahoi phelangpi along PGR, VGR lapen havar arat kepachingthurji aphan pura ASDC mate Autonomous State Demand Committee rat chari asong pen Lok Sabha kilik along kachetoidun MP a-candidate Jotson Bey ahin pen Socheng MAC constituency along adon adon kahumri asai dengpon. Autonomous State Demand Committee mate ASDC asongjapo mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM barim Jotson Bey aphan non kevangji MP kilik kachedandunji aphan chesikdunlo. Laso ateng pen ASDC asong kachepahai vekji aphan pura lakha phli Socheng MAC constituency arlo kethe keding manpeng kedo rong asar anparta kethurmi a-ove atum aphan chetongdamsi arsikjit lapen thirklong kachingvai padopon. Bangso aphi ASDC Hamren District Committee asai hem along nanghumrisi aning aklong alamthe pherangke angno lamthe jaipon. Lasi la MP le kelong thulok lote, na Karbi Anglong ba Hill District kethom alam abang ke Autonomous State, Autonomous State kadokave rap pen chelanglo pute neli kethek amlong abang ke MP ta ingtangrak, lapen MLA atum ta ingtangrak, rat ta dak thurun pak lote, Autonomous State laso hemprek abang kelongledetji alam ave pusi neli kethek amlong. Kilik kachedan kachepahaidunji aphan dokok sangkok ke ASDC along klemsip abangphu ASDC West Karbi Anglong kongchunbang Paul Ingti, ASDC Central Committee klembangphu Samson Rongpi, Khorsing Kro, ASDC District Committee Seng Kathar atum pen bangso ahut chetodun. Abang ke Meghalaya border ke lake sorkar ke pidetlo, non ke hala CBI atum si ingsaipo. CBI pen abangsi laso gute ahoi ko-an ma kedo exact boundary laso ateng pen abangsi latum inquiry po, halaso ateng abangsi lake pichunpo. Pen development akam anta nangklempipo pu alam pensi nangchechakdunlo lapen ajahak ke tovar pe ne ke la aphrang mele un mati kehang ke. Non laso ateng pensi implement bomlo pusi nang. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Tangte pini Karbi Prime Time abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo.